Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraniso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC. Fellow Malawians, because of political temperature, because of human rights abuse, because of political violence which is on the rise, which is being orchestrated by the MCP regime, because of issues of corruption which is on the rise, on behalf of the Malawi First, I have written a letter to American government, to the American president, Donald J. Trump and other world leaders to express our fear and worry, especially now as we go towards election. And this letter will come to you tomorrow. It will be read to you for you to know what is in the letter or what are the contents like. I don't want to leave you behind. So this is the news that I have on behalf of the many Malawians, the voiceless, written a letter to Donald J. Trump and even the Prime Minister of Britain and other world leaders to tell them what is happening in Malawi without fear or favor. The DC. Lero tikambirana kwambiri nkhani zimene zikuchitika muno Malawi pamene tikupita mu nkhani kapena mu nyengo ya zisankho. Koyambirira kwenikweni tikambe nkhani za ngozi. Pali ngozi zina timazichita kuziputa dala chifukwa cha recklessness. Ngozi zokuti sizinayenere kukhalapo. Timayenera tizikhala very careful makamaka ngati asogoleri. Tiziyang'anisisa pamene tikupanga zinthu. Kodi zinthu zimene tikupangazi ngati ili misewu. Kodi misewu yathu ili bwino? Tikayang'ana za misewu yathu kuno ku Malawi, misewu sili bwino, ndipo misewu yambiri ili ndi ma potholes. Tikayang'ana msewu wopita kuchokera mu Mzuzu kukafika ku Karonga, kukafika mu Chiweta, kuchokera kumeneko kuyenda Lake Shore kuzafika ku Salima, kuchokera kumeneko kuchokera mu Lilongwe kuzafika ku Salima, kuchoka ku Salima kupita ku Balaka, kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre, kuchoka mu Balaka kupita ku Zomba. Misewu yambiri ndiyoonongeka andi misewu imene ikhoza kumapangisa ngozi chifukwa cha negligence. Asogoleri athu ambiri makamaka kuntundako angoyang'ana za ndalama zimene akuyenera kumaba, especially apapa mmene parliament yachita pasi budget imene sipindulira munthu wina aliyense, budget imene ndi ya ku State House. So kairo tili ndi ma MP amene amaoneka ngati anapita kumene kuja kuti akasogolere anthu, amene cholinga chawo anasankhidwa m'madera mwawo kuti akayimirire anthu awo, koma ndi asogoleri adyera, ma MP ofoira kwambiri amene akungoyang'ana ndalama kuti mmene udindo wathu ukuthamu ndiye tipite kwathu tili ndi makobiri aphwamwamwa. Kutero koma MP ambiri siku limene limapangidwa pasi budget mpaliyamenti sanalowemo, anali atalandira ndalama. Ndipo ma MP amene wawa tikuyenera timpasire ntanyiwa awa awerenge mayina awo bwinobwino, aziwike kuti ma MP awa ni ma MP oyipa kwambiri, especially ya kuchipani cha DPP ambiri sanalowe mnyumba mujamo chifukwa ambiri aja analandira ndalama. Ichi ndiye ndi chilungamo chaketu, kaya ukwiye usakwiye, koma ma MP ambiri a DPP akumunamiza msogoleri wawo kwambiri Peter Mutharika, akunamiza usogoleri wawo wa kuchipani cha DPP chifukwa chokonda ndalama. Anthu alandira ma 68 million ndicholinga kuti asakalowe ku parliament, ndicholinga kuti budget ikachitidwe past. So pathetic. Izi ndi zina mwa izo zimene zingamapangise kuti even olo misewu yathu kuno ku Malawi ikhale misewu ya substandard,
yongofuna kuti anthu angonamizidwa kuti kwayikidwa atala asali tala. Misewu yambiri ndiyowonongeka muno m'Malawi. Even transportation system yathu ili very poor. Tangoganiza nimene amavutikira anthu aku Chizulu Island, anthu aku Monkey Bay, anthu aku Likoma kukafika ku Karonga. Tikanakhala kuti tili ndi atsogoleri eni oziwa kapena amene ali ndi welfare ya Malawi. Malo ngati amene ataguliramo masitima abwino, sitima zikuyenda bwino, koma ngati sitima mungayione ndiye kuti ndi ya kampani ina ache kapena ndi ya dziko la ku Tanzania. Pajatu ife Amalawi ndi anthu ofoka m'mitu mwathu. Tikusiya mayiko ena kumapanga ndalama pa nyanja yathu. Sindikudziwa kuti nkhani imene ya nyanja ili pati pano, koma ndizomvetsa chisoni kuti as a country tikuloweredwa ndi mayiko amene sanayenere kumatilowerera. So nkhani za ngozi zimene zingachitike kuno ku Malawi zikuchitika zinazi chifukwa cha usogoleri wolephera. Usogoleri umene umakwanisa kumakanena za ma technical college. Chikalire nicho iyeyo sanayambe wapangapo za technical college imodzi. Akuchita implementing ntchito zimene anapanga Peter Mutharika. Ndiye ubwino wache ujeni uja lozanizanu uja masa munamutenga. Si lozanizanu uja muli naye ku ujeni ku MCP Kongo. Ndikunena tu uja tu anapanga za mazi pakati apo, anamangidwa chifukwa cha za mazi uja lozanizanu uja. Simungamuuze amene uja akupekereni nyimbo ine yache yofanana ndi ya lozanizanu uja kuti angoloza zanuzo zimene mwapanga inu. Ncholinga kuti mukamapanga matama kuti aye tikufuna 2030 ndikhale ndilipo mpano. Kaya zisankhozo za votedwa kale kaya 2030 sindingalole anthu okuba kuti azakhale pano ndi asekereza. Pomwetu mwinaso okubayo so nambala 1 ndi iweyo. Pena tu tikamapanga zinthu zathu tikamaloza anzathu zala tiziyang'anaso kuti kodi zala zina zizikumuloza ndani. Chifukwa iwe ngati ukunena kuti anthu okuba ndalama ku Reserve Bank, anthu amene akusausa Malawi, koma mukanaziwa bwana ali nyodo. Mukanaziwa zibwezi pano mukunena zimenezo. Amalawi ndi okwiya kopsa. Ndipo bwana ngati ena chakumakunamizani kuti abwana achakwera inu ndi Amalawi akukufunani amene akungofuna kuti aje makobiri anu. Koma mukanaziwa kuti anthu ndi okwiya nanu ngakhale aku Central Region Congo simukuziwa, simukanapanga zimenezo. Koma amene akukunamizaniyo ndi anthu amene amakusambirani mankhwala. Koma munangoti mulozedwe mupange chisankho chabwinobwino osakhala mapulani awa mukupanga oberawa. Koma mutangopereka conducive environment yokuti musadzabere anthu akavote. Koma inuyo kati siku limene simuzakomoka kapena kuntundu kwanu sazakomoka ndi BP ndi mwayi. So musamanamizane iyayi, musamanamizane ati kumanyamula anthu kuchokera m'masalima ndiye mabasi agundikatu kunyamula mafumu, kunyamula achinyamata ati akalowe ku State House. Koma ndiye ku State House kwaphwekatu. Anthu akaoneka pinga, akaone magesi, akaione ku State House ija mwina komaliza, akulandira kuna kuma 20,000. Koma Malawi umphawi tidanena tikunena kuti kukubweraku kukulengedwa umphawi. Amalawi muona zoopsa ndi chifukwa chake mwina nowanda chimanga chathu sichinachite bwino. Zija ndinkanena zija ndinanena kuti kukubwera umphawi ndi akufuna kuti auchite create umphawi daladala kuzera ku sataniki. Ncholinga kuti ayambe kukugayirani ndalama ndizakudya kuti muzawavotere. Ndiye nyengo ija yafikatu. Koma ndiye kwaphweka, ndalama zaphweka. Kuteko ndalama zonse zachitidwa pasi ku parliament zija zindi za State House, kukhala maphwando, kukhala ndalama zija kuzichita fandi m'misonkhano. Kodi tu kuti gule tu aliko, gule aliko osayamba. So tikukambirana nkhani za ngozi. Andi nkhani zina za ngozi tinafuna kuti tipewe ngozi. Tinafuna ifeso ngati asogoleri tiziyang'anira kuti kodi m'misewu mwathu muli zinthu zotani. Mwachisanzo pakali panomba mukayang'ana project ya Khato kuchokera ku Salima waterway project imene ndiyo kongola kwambiri imene izathandize anthu.
ndipo ndili ndi chikhumbokhumbo chonena kuti pamene mukupanga waterway project musayilowetse ndale, muonesese kuti madzi amene mukutenga inu kusalima ku nyanja muwagayirenso anthu, ngakhale zili politics mmaanamiza anthu kunena kuti aye madzi amene akamadusa mumveramu akamadusa musalimamu tikamapitira chakumvera ulendo kwa maweru uyo tikamapita pakana kudowa tanofu madzi watizi kugayirani. Musanamize anthu, madzi amene aja azakhala kuti azakhala untreated, nthawi imene yasazakhala kuti madzi aja apangidwa treat. Kodi muzagayira anthu madzi amene ali untreated? Koma mukanapeza njira chifukwa kunena chilungamo chake kuchoka kusalima kuyenda mtunda wonse kuzafika pakana kwa maweru, kuzafika pakana kumvera, kuzafika pakana dowa tanofu, pakana chankhungu, dera loseri madzi kulibe. Mutakhala kuti ndinu atsogoleri a nzeru kupanga nzeru zina zapadera, ndikupeza plant ina kumachita treat madzi aja musewu momo ndikumagayira anthu, makamaka uku ku battalion kumvera uku kumene kuchako ame akuzunzikako kwambiri. Tinanenapo mbuyo mukuti azimayi akuzunzikira madzi kumene kuchako munayenera muagayire anthu madzi osakhala kupanga zandale kumaanamiza anthu monga mmene munaanamizira akumulanje kumanena kuti madzi tikupasani musewumu, pomwe madziwo akuchoka ku phiri la mulanje ulendo ku Blantyre anyake sakuamwa madziwo. Kumulanje ku anthu akuvutikira madzi amene ajawo, yeti mmaanamiza nthawi imene ijayo kunena kuti madzi aja muzapasa. Chimodzimodzinso madzi akusalimawa aganizireni anthu amvera, aganizireni anthu akusalima kuchokera kunsalima kujako Eskom area ija uyo kufika kumaweru, kufika kumvera, kufika ku tanofu ya Chezi kapena trading center ya Chezi, anthu akuzunzikira madzi kwambiri. Komano nkhani zathu lero kwambiri tikukamba za ngozi kunena kuti mukayang'ana ma security lights amene ayikidwa mwa khatomu kuchokera pa plant yawo yoyamba pa kampu yawo yoyamba, bola pamenepo apapa pakanyenyeva apa paliko bwino. Koma makampu awo onse kumene akufuna kuti madzi azizafikira, ma security lights aja mwaayika direct munsewu, andi anthu ambiri madriver akudandaula usiku kunena kuti ma security lights akhato akumenya kwambiri munsewu, andi zimene zizikoza kupangisa ngozi. Mukayang'ana security lights after maweru, mukayang'ana security light yopita pakana pamvera, komanso yapadowa tanofu, andi imene iyi yapadowa tanofu ndiye ili direct kwambiri munsewu ikumamenya anthu m'maso, zimene zizikoza kupangisa ngozi. Ndofunika kuyang'anira kwambiri nkhani imene iyi yokuti muonesese kunena kuti inu akukhato civil engineers amene mukugwira ntchito yabwino kwambiri, onesesani kunena kuti muchite control ma security lights yanu magesiwo mwaayika munsewu kuwayang'anisa kunsewu zosatira zake ma drivers akuvutika kwambiri. Izi zikoza kupangisa ngozi, zikoza kuyambisa chipwirikiti, kupatula marambo surface amene mwaayika inu, kuyika rambo surface yopambana ntchafu kukula kwache, zimene chaso zimaonongaso magalimoto chifukwa ndiye ndi rambo surface itu kungomva kuti kuchita control speed iya imweza mukumaganiziraso anthu, andi marambo surface mwaayika choncho komanso mukanathandizaso amalawi as a way of giving back to them. Mukanakonza ma potholes ali madera mwanu aja, chifukwa ma potholes aja ngati apa kanyenyeva apa mverapo ulendo kupita pa ujeni pa ma pothole imene ili pamvera ndi yayikuluso yoopsa, ulendo kupita pa dowa tanofu apo pamene pajaso pali ma pothole okhaokha. Tikanakupemphaniso inu akhato pamene mukuyika marambo surface mukanachitaso kiriye zimene zizi ma potholes woopsa kwambiri amene akhoza limodzi ndi malaisi amene mwayikaja kumapangisa ngozi. Izi ni nkhani zokuti tikoza kumakambirana ngati ziko limene inde muli mavuto chifukwa cha usogoleri wolephera, usogoleri umene amene akufunana ndi iwo ndi akazi awo, koma Malawi ambiri sakuafuna. Ndi sokatu usogoleri wa soka, ndikutha kuona
mkatikati mwa nyumba ina yachifumu mutachitika zinthu zikulu mwana kupanga separate wa mamuna ndi mkazache komanso wamkazi wa nyumba momo kutha ukwati ndi mamuna ache kodi limene lisisoka sisoka ili bwana wa mamuna kupanga ukwati divorce ndi mkazache wina yonso wamkazi yonso divorce separation kwinako wa mamunayo kwinako winayo divorce wamkazi State House ya chaka chino ya ulendo uno ito zazozaonesa Bonkalindo the DC mwana woopsa kwambiri from Jezaville GTA Mambuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.